Dingen dalam rangka erbahan, ya, mempertahankan perhatian Dibata si idengkehken pertoton anak-anak kekelengenNa. Yang kedua, nina ndai nina pemasmur, e maka nggeluhlah i bas pengataken bujur dingen ernalem man baNa. Iya, buat sisuraken. Bage pe si masuk-masuk kam kerina, PJJ Epesus. I bas e, i bas gelar Runggun Gereja GBKP Nang Belawan, ersada arih guna nikapken berupa bingkisan tah pe cinderamata si ipeseh nandangi konsultan bagi pe ras panitia. Jadi, i bas paksana kari ndai iendesken kami, ula kari nendu kerna milena, tapi e me kiniersadan i tengah-tengah runggun gereja. Jadi, enda enggo kap si banci isehken kami man bandu kerina, Tuhan masu-masu. Enda kami ngerana, bujur. Iya, man panitia. Ya, kenca enggo iendesken cinderamata enda, pengarapen kami gelah memang piga-piga kali usurna sudah jadi konsultan ras pe panitia bas gereja-gereja. Tapi enda denga kam aku ngaloken tanda bagenda. Enda pe lit ka jenda kenang-kenangen i bas runggun GBKP Nang Belawan enda. Tepuk tangan be untuk runggun Nang Belawan. Iya. Lang enggo pernah enda denga. Enggo pas enda umurku 60 tahun, dat ka hadiah wis kai gelarna. Bega buluh, bujur ning kami man bandu kam, runggun gereja, bage pe kuta Nang Belawan enda. Sitik kal bukaken kami, walau ikataken kami sebagai konsultan, memang sirencanaken memang bangun gereja enda cukup memang melala tantangan ras rintangan, artinya dari segi kondisi bangunenta pe, adi tatap darat nari, labo sekat mungkin pe, aku sendiri pe langa mertalangi, aku das labo sekat mungkin, tapi ternyata kenca sitalangi plafon si ndekah, banci siakali, banci sibahan plafonna megah. Tapi enda pe tentu i jah i je lit kang enda kekurangan-kekurangan man bandu kam turang ras senina, runggun Nang Belawan, bas si enda kami pe asa pemeteh kami lit, asa gegeh kami lit, enggo ipekeri kami. Jadi megah enggo lit ia, mari sirawat, sipelihara, gelah banci bangun enda ras plafon gerejanta nyaman kita je berkebaktin, terpuji gelar Dibata. Jadi, udah pe perangkat enggo kerina bas narapan rimah-rimah, ras kita ndai erban kai gelarna ndai, pasar murah, semangat ndai kerina ia, aku kupotoi dalam kerina jinggaran nari. Hebat runggun Nang Belawan itu. Cukup hebat. Jadi semangat ndai tetaplah ipupuk, itingkatkan, sebab Untuk guna si reh enda kari, langa ka bunga di gerejanta, langa ka man kenan, erdalan langa ka kari guna enda. Man ganti kasengna, man tambahen ka, tambahen ka ke gereja sanari pe. Enda pe tentu, adi dah Dibata, ersada rehta, sepido gegeh man Tuhan, pasti berhasil. Enda minggu man panitia pe mbarenda tangtang kami jumpa. Artina, la lit dahin Dibata si lolo adi kita erpengendes man baNa. Jadi, enda musti buktiken bahwa bujur man bandu kam pe, man banta panitia, aku pe tukang panitia ini. Jadi, bas kita kerina, ras kepercayaan nandangi kami sebagai, ya, perencanana, bujur nandangi bandu. Enda sebagai pesan kami sitik, man bandu kam pe ras kerina runggun nanggelon enda. Mejuah-juah kita kerina. Lanjut, lanjut. Woi, ya. Ya, sada nari ka Sumangga, 30. 30. Ini sada nari tempat Sumangga, 30. Ya. 30. Ya, bereken. 60.000. Enda sada nari Sumangga. 25. Enda. Bereken. Enda Sumangga 50. 50. Bereken. Bagi jalanna nakai. 50. Enda Sumangga ndai, sada nari. Bereken. 5.000, 15.000. Ya, apa kan? Di tengah, di tengah. 105, 15.000. Reken. 105. Iya, reken, 15.000. Sada nari, 105, 15.000. Reken, tau. Reken. Ya. Bas gereja. Bage pe banci ka kami berbagi ras kekelengen kami kari i Alfa Omega. Tuhan Yesus Kristus, pasu-pasu kal kerina dahin-dahin perpulungenndu. Pasu-pasu kerina juma-juma si iusahai anak-anakndu. Pasu-pasu taneh-taneh Nang Belawan enda, o Tuhan. Biarlah Nang Belawan dipenuhi kemuliaan Tuhan. Taneh-taneh Nang Belawan ipasu-pasu, ituahi salu dame dingen kesangapen. Seh maka ulih pendahin mereken buah si meramis, erga si mejile. Mekuah atendu, Tuhan, kerinana kal kami si tading i bas Nang Belawan enda pasu-pasu. Pasu-pasu pe kerina anak-anak kami, gelah i bas kiniudanna pe iidahna, itandaina, igejapna pasu-pasu Tuhan simpar ku tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Tuhan, enda pengarapen kami, enda pertoton kami. Kerina pemerendu enda iendesken kami i bas sada gelar Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat.